Merhaba arkadaşlar, Turkish Oya Class YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda şöyle çiçek şeklinde küçük bir motifimizin yapımını anlatmaya çalışacağız. Evet, örneğimizde iki renk kullanacağız. Alt ip olarak sarı renkli olan ipimizi kullanarak motifimizi tamamladıktan sonra orta bölümü alt ipi ile sararak örneğimizi tamamlayacağız. Örneğimizin yapımına geçmeden önce şemamıza ve açıklamalarımıza bir göz atalım. Evet, örneğimizin şeması şöyle. Örneğimizi yapmaya bu noktadan başlıyoruz. Önce başlarken 2 tane halka oluşturacağız. Daha sonra buradaki dolgu bölümünü yapıyoruz. 18 dolgudan oluşmaktadır. Daha sonra üzerindeki zincir bölümünü yapıyoruz. 17 ilmekten oluşuyor. Halkamızı kapatarak birinci yaprağımızı tamamlamış oluyoruz. Ve tekrar halka oluşturarak ikinci yaprağımızı yapıyoruz. İlmek sayılarımız aynı şekilde olmakta. Bu ikinci yaprağımızı da bitirdikten sonra tekrar bir halka oluşturarak bir tane daha aynı yapraktan yapıyoruz. Daha sonra tekrar bir halka oluşturuyoruz ve buradaki yeşil yaprağımızı yapıyoruz. 10 ilmek yapıyoruz. Bir pimpirik oluşturup tekrar 10 ilmek yaparak tamamlıyoruz halkamızı. Halkamızı kapatıp tekrar bir halka oluşturarak ikinci yeşil yaprağımızı yaparak bu halkamızı da kapatıyoruz. En son ilk yaptığımız halkamızı kapatarak motifimizi tamamlamış oluyoruz. Daha sonra alt ip olarak kullandığımız sarı ipimizle motifimizin ortasını sararak örneğimizi tamamlayacağız. Evet, örneğimizin ilmek sayıları bu şekilde. Burada şemamızda da aynı şekilde gösterilmektedir. İlmek sayılarımız ve harfler de yapılış sırasını göstermektedir. Evet, örneğimizin şeması bu şekilde. Şimdi örneğimize başlayalım. İplerimizin ucunu birbiriyle bağlayıp yakalım. Halkamızı oluşturalım. Burada bir tane daha halka oluşturacağız. Bir ilmek yapalım. Bu şekilde ikinci halkamızı da oluşturduk. Burada halkamızı açarak dolgu motifimizi yapıyoruz. Bir ilmek alttan, bir ilmek de üstteki ipimizden yaparak dolgumuzu tamamlayalım. ...18 tane ilmeğimizi yaptık. Evet, bu şekilde dolgumuzu tamamladık. Örneğimizi çeviriyoruz. Ve buraya ilmeklerimizi yapacağız.
Evet, ilmeklerimizi yaparak dolgumuzu tamamlayalım. ...17 tane ilmeğimizi yaparak tamamladık ve halkamızı kapatabiliriz. Bu şekilde birinci yaprağımızı tamamladık. Halkamızı kapatıyoruz. Tekrar bir tane daha halka yapalım. İkinci yaprağımızı oluşturacağız. Bir ilmek yaparak halkamızı oluşturalım. Ve halkamızı açarak aynı şekilde dolgu motifimizi yapacağız. Bir ilmek alttaki ipimizden yapıyoruz. Diğer ipimizi de üstteki ipimizden yapıyoruz. Bir ilmek. Toplamda 18 tane ilmek yapıyoruz bu şekilde. Son ilmeğimizi de yapalım. Evet, örneğimizi tekrar çeviriyoruz ve burada yaptığımız zincirlerimizi yapıyoruz. 17 tane zincir yapıyoruz. Evet, ilmeklerimizi de tamamladık ve halkamızı kapatabiliriz. İkinci yaprağımızı da bu şekilde oluşturmuş olduk. Tekrar bir halka oluşturuyoruz. Aynı yaprağımızdan bir tane daha yapıyoruz. Bir ilmek yaparak halkamızı oluşturalım. Ve tekrar halkamızı açarak burada yaptığımız yaprağımızdan bir tane daha yapalım.
Evet, bu şekilde 3 tane yaprağımızı tamamladık. Burada tekrar halka oluşturuyoruz. Halkamızı oluştururken yeşil ipimizi bağlayacağız. Yeşil yapraklarımızı yapacağız şimdi. Hemen bir halka oluşturalım. Halkamızı oluşturalım. Halkamızı açarak ilmeklerimizi yapalım. 10 tane ilmek yapıyoruz. Bir tane pimpirik oluşturalım. Küçük bir pimpirik yapalım. Tekrar 10 tane ilmeğimizi tamamlayalım. Evet, birinci yaprağımızı oluşturmuş olduk. Burada halkamızı kapatabiliriz. Tekrar bir halka oluşturuyoruz. Aynı yeşil yaprağımızdan bir tane daha yapacağız. Halkamızı açarak 10 tane ilmek yapalım. Bir tane pimpirik oluşturalım. Bir tane pimpiriğimizi yapalım. Tekrar 10 tane ilmeğimizi tamamlayalım. Ve halkamızı kapatabiliriz. Evet, ikinci yaprağımızı da oluşturduk. Burada son halkamızı da kapatalım. Buradaki mor ipimizi kesip yakabiliriz. İlk yaptığımız halkayı kapattıktan sonra yeşil ipimizle bir ilmek yapalım. Yeşil ipimizde bir ilmek yaparak yeşil ipimizi de kesip yakabiliriz. Evet, motifimizi bu şekilde tamamladıktan sonra alt ip olarak kullandığımız sarı ipimizle motifimizin orta bölümünü saracağız. Bir yaprağımızın ön tarafından, diğer yaprağımızın da arka tarafından ipimizi geçirerek sırasıyla bu şekilde motifimizin orta bölümünü
sararak motifimizi tamamlayacağız. Bu şekilde bir miktar motifimizi orta bölümünü sararak tamamlayalım. Evet, motifimizin orta bölümünü bu şekilde sardık. İpimizi bir miktar uzun bırakarak keselim. Ve iğne ile arkadan sağlamlaştırarak kesip yakabiliriz ipimizi. Evet, orta bölümünü sardıktan sonra örneğimizin arka bölümüne sağlamlaştırıp tamamlayalım motifimizi. Birkaç kere bu şekilde ipimizi geçirelim. Burada yapmış olduğumuz ilmeklerin içerisinden. Daha sonra burayı kesip yakabiliriz. Evet, motifimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Örneğimizin şemasına ve açıklamalarına Facebook ve Instagram hesaplarımıza videomuzun alt bölümünde yer alan yazılı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.